Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya dan kaw na, 2018 ning December shata 15 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Sumlut Ban Mun hku nna, hti shana tang madun mat wa na re. KBC Ginjaw, Rung Magam Gun ni a chyeju dum poi hte Christmas poi lamang shiga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC hta magam gun nga ai ni a chyeju dum poi hte Christmas poi lamang hpe 2018 ning December shata 14 ya shani, KBC Ginjaw Rung Wang hta Rung Magam Gun ni hte saw shaga da ai ni yawng marai latsa jan shang lawm ai hte galaw la lu sai lam chye lu ai. Jahpawt daw lamang hta, ginsup lamang ni hte shana de nawku lamang hta, tingnyang up, Sara Num Hpare Bawm Myaw, KBC Music Hpa-awn, Hkalum Ga, Rev. Hpau Yawng Tu Mai, KBC Amu Madu, Hkumsup Akyu Hpyi, Rev. Lalawk Yung Hkawng, Na Yang Bu Ga Hpung, shaman ga hpe Rev. Dr. Hkalam Samson, KBC Ningbaw, shaman ya sai hte, Rev. Dr. Zinghang Lat Nawng, KDCS kaw na mungga hte n-gun jaw sai lam chye lu ai. December 14 ya hte 15 ya shana ni hta gaw, Myitkyina hte Waimaw ginwang kata ni nawn ai hpyen yen kyem ni de, sa du kawan n-gun jaw lamang ni galaw sa wa na re lam shiga na lu ga ai. KBC Ginjaw, Rung Magam Gun ni a matu nta gawgap nga sai lam shiga. KBC Ginjaw Rung hta magam gun nga ai ni nga na matu, dum nta gawgap ai lam hpe hpang sa wa lu na matu, Kridun Mailak Dawk akyu hpyi ai lamang hpe 2018 ning December shata 10 ya shani galaw la lu sai. Lamang hta KBC Ningbaw Amu Madu ni, magam dap hpa-awn ni, dum nta gawgap sa wa na engineer ni hte saw shaga da ai ni shang lawm sai. Ndai dum nta hpe 2019 ning December shata hta dingshawn lu shang hkra gawgap sa wa na re lam, KBC Ginjaw Rung, aten hpring magam gun htinggaw 12 lu nga na matu, htap masum nta re lam, KBC Sut Magam Dap Hpa-awn, Rev. Chyin-yu Zau Lawn kaw nna shiga na lu ga ai. Kut Hkai Ginwang Ramma Shawa Sharin Hpawng shiga. Kut Hkai Ginwang Ramma Komiti kaw na woi awn ai hte, langai lang na Kut Hkai Ginwang Ramma Shawa Hpawng hpe, 2018 ning December shata 10 kaw na 13 ya laman, Mungne buga hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng a ga baw gaw, chyoi pra ai, hkrung ai, hkungga nawng ya lu ai ramma, ngu ai rai nna, sharin sara ni gaw, Sara Dang Maw Nan Hpung, KBC Ramma Hpa-awn, Gawng Malai Tai Ai Amyu ngu ai ga baw hte sharin ya ai lam, Rev. Lahpai Zau Htu, Kagaza Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn, Kani Namhpam a Majaw Sum Machyi Ai Lam ngu ai ga baw, Rev. Zinghang Tu Lum, Kagaza Hpung Sara Hpa-awn, Pre-Marriage, Sara Num Marip Ja Seng San, Kagaza Ramma Hpa-awn, Chyoi pra ai, hkrung ai, hkungga nawng ya lu ai ramma, mahkawn sharin ai lam hpe, Sara Nhkum Brang San hte Sara Lahpai Zau Dan ni kaw nna woi awn sharin lai wa sai. Sharin hpawng laman ginsup ai lamang ni, grup hte grup bawng ban ai lam ni galaw la lu sai. Ndai sharin hpawng gaw shawng nnan galaw ai ramma shawa hpawng rai nna, Kut Hkai Ginwang kata buga 28 kaw na, ramma ni yawng marai 302 sa du shang lawm ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai lam, Kut Hkai Ginwang Muna Kyit Hkai Magam Dap Hpa-awn, Sara Sahe Dau Ze kaw nna shiga na lu ga ai. Uru Sengmaw Ginwang Ramma Ginsup Poi shiga. Uru Sengmaw Ginwang Ramma Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai 11 lang na Uru Sengmaw Ginwang Ramma Ginsup Poi lamang hpe, 2018 ning December shata 4 ya kaw nna 8 ya laman Kapmaw buga hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai ginsup lamang hta Uru Sengmaw Ginwang kata buga 22 kaw na ramma ni marai 700 jan sa du shang lawm sai lam chye lu ai. Ginsup lamang ni gaw, Hpuse Lungseng Ninggang Shingjawng lamang hta, Mawmau Layang buga ni lu mat wa sai lam, volleyball la, Kate buga, volleyball num, Lungseng Ninggang hpe, Mawmung buga, Kadin, Sengtawng buga, Umun la, Sengtawng buga, Umun num, shingjawng ai hta, Mawmau Bum buga, Tabe Umun shingjawng ai hta, Lawnghkang buga, table tennis la, Sengtawng buga, table tennis num, shingjawng lamang hta, Ginsi buga, Marathun La, Htinsan, Mawmung buga, Marathun Num, Npawp Reja, Ginsi buga ni lu mat wa sai lam chye lu ai. Ginsup lamang a yaw shada ai lam gaw KBC makam hpe chye na let Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta rawt jat galu kaba wa lu na matu, amyu sha lam yan hta myit hkrum kahkyin gumdim wa lu na matu, wuhpung wuhpawng hte magam bungli chye galaw lu na matu re ai lam, Uru Sengmaw Ginwang Ramma Hpawn, Sara Galau Kyang Bawm kaw nna shiga na lu ga ai. Ndau shana saw shaga dat ai lam. Du mare buga hkalup hpung de ai 50 ning hpring ja jubili hte nawku htingnu dingshawn chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe, 2018 ning December shata 22 ya kaw na 25 ya laman galaw sa wa na re lam ndau shana dat ga ai. Lamang mahkyen ni gaw, December shata 22 ya shani hpaw poi lamang, 23 ya shani nawku htingnu dingshawn poi hte poi daw lamang, 24 ya jahpawt daw chyum laika sharin ai lam hpe, Rev. Dr. Zinghang Latnawng, KDCS, kaw nna sharin ya na re lam, December shata 25 ya shani na lamang ni gaw, jahpawt daw chyum laika sharin ai lam hpe, Rev. Dr. Lahpai Awng Li, MIT Yangon kaw nna sharin ya na re lam chye lu ai. Laksan lamang ni gaw, December shata 24 hte 25 ya shani gaw manau nau ai lam, shana shagu, yu ngwi pyin ra, ka hkrang hte kamung nau ra lamang ni galaw sa wa na re lam chye lu ga ai. Dai re ai majaw, ni ai tsan ai buga hpung masha ni yawng sa du shanglawm lu na matu ndau shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yung gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.